Hai Bes, hari ini aku mau bikin tumis sayur brokoli. Nah, sebelumnya sayur brokolinya udah aku siram pakai air panas. Jadi di sini aku nggak mau terlalu matang ya. Jadi biar brokolinya tuh ada semi crush-crushnya gitu guys. Aku lebih suka sayur brokoli digituin. Nah, ini dia udah jadi. Lanjut juga aku mau bikin tumis ongseng daging lada hitam ya Bes ya, perbaikan gizi guys. Nah ini dia udah jadi. Oke, udah simple banget bekal hari ini, sayur brokoli sama daging ongseng. Bye.